ka Keresemese lefatshe le le ka o thunthetsa Keresemese lefatshe le le ka ho latola Keresemese empa ke kopa re ke re tlo sheba hore na bothong bona bo reng thu le ka thoko go Bibele ke tlatla le Bibele fela re sheba hore na bothong Keresemese e reng jwale re shebena lentswe la Modimo lona le tlabe le reng amen ke itse ke ntlatse seng ka itse ke dingotseng number 1 ka Keresemese tabena re a itse ba bomme le bontate mahaeng a rona metseng ya rona gohle mona re a tseba hore ka Keresemese ke nako eo ditho tsa malapa di tloa hole le haufi di tlo kopana a ke re o jwalo ke re ka Keresemese re ba le baeti ka Keresemese bontate mo boragadi batla re tlo kopana lapeng ha ke re tswe ka hara Keresemese ya batho he evangeli ya Modimo ke Keresemese ya rona evangeli bomme le bontate e re latile re ne re qhalane ya fihla ya re kopanya lapeng le bitswang la Modimo kaofela ha rona re latile mo ne re le teng ba bane bile re sena mohla re tla tsebana ho no sena mohla re tla kopana empa evangeli re tlisitse hela ba Yesu re kopantswe ke evangeli jwalo ka Keresemese fela e kopanya batho evangeli e entse jwalo e re kopantse taba ya bobedi ke ena ka Keresemese le dipaki tsaka ka Keresemese ho a khabiswa ho etswa hantle ka Keresemese ho laetwa mabone a matle ho rekwa dipalesa sentle dibaka di a khabiswa ka Keresemese ha re tleng evangeli ke Keresemese ya rona evangeli ha e fihla ho motho ana le boputswa a thuntsheditswe ke sebe a thuntsheditswe ke bokgopo a thuntsheditswe ke go se tshabe Modimo evangeli e re khabisitse ke ntwena re nang le pina ye reng ha le re bona re le batletse nana ke ka lebaka la evangeli re ne re se tjenana re hlwatswe ke evangeli re ntlafaditswe ke evangeli dipolelo tsa rona ne di le ditshila re bua puo tse khabisitsweng tjenana hobane re khabisitswe ke evangeli Keresemese e kopanya batho evangeli re kopantse ka Keresemese bohlaswa bo a tloswa ho batla ho be makgethe hohle hela ba Yesu evangeli re entse makgethe evangeli re entse botle evangeli re khabisitse ha le bokwe le bitso la Jesu ka Keresemese ke ntho tse tswang ka Keresemese hona le khora e ka re a le a utlwa ke re ka Keresemese dijo ke mantletse ho a kgolwa ka Keresemese le a ntsa sena dijo hantle ka Keresemese o na le monyetla ho ja hantle evangeli ke Keresemese ya rona re ne re lapile moyeng re ne re otile moyeng empa evangeli e re fepile ba rona o ka bana na re ha rena mahlomona o ka re ka ba ha rena mathata a ntsa le teng empa evangeli re file dijo tsa mantletse re ja bophelo evangeli mona re ja khotso mona re ja matshidiso mona ha o bona re le ditotla moyeng tjenana ke ka lebaka la dijo tsa evangeli ka Keresemese mahaeng kwana le bana ba tsamaya hara motse le lelapa le bane ba ke ba kena ho lona hobane maemo a bona a sa dumele ka Keresemese ba kena gate mona ka sebete ba re ke tlo kopa Keresemese ha o bona re le tjenana re ne re roneha ne re ke ra tlalela lapeng la Modimo empa evangeli ke Keresemese ya rona le rona batho ba bo fangoi
koloi re kene lebaleng la Modimo ka re ke tlo kopa Keresemese ha o bona se ke le tjena nkabe ke sa tamela nkabe ke sena tokelo empa ke tlisitswe ke evangeli ntho se ba di etsang ka Keresemese ba ne ba toloka evangeli. Hallelujah. Ka Keresemese difeme di a kwalwa ka Keresemese mesebetsi wa kwalwa ho the batho ba phomole ha le boko le biso la Jesu ha o bona ba bang ba rona o so re bona pulpiting ba bang o so re bona re bina ba bang o so re bona re ditsi jwalo ntho o sa sebeng ke hore re ne re hiruwe femenga ya ditshila ne re hiruwe femenga ya magopo re ne re hiruwe femenga ya mashanu ne re hiruwe femenga ya bolotsana empa evangeli ke Keresemese feme tseno di kwetse ha o bona re le tjenana re tswile difemeng tsena re fuwe phomolo ha le boko le biso la Jesu re phomoditswe ke evangeli re lokolotswe ke evangeli re lwanetswe ke evangeli ha le boko le biso la Jesu. Amen. Amen. Hape ka Keresemese ho fananwa dimpho ho fananwa dipresente ka Keresemese ba bang ba ile dishopong ba reketse baratuwa ba bona dintho ba ile mabenkeleng bana ba reketse dintho bane ka Keresemese ho fanwa dimpho ha le boko le biso la Jesu ha o bona ke le tjena ke hobane evangeli ke Keresemese ya ka le nna ke fuwe mpho e biswang Jesu Modimo ile supermarket ya le godimo antla ka pene biswang Jesu hela ba isu ke thotse le nna ke fuwe le nna ha le boko le biso la Jesu ke fumane mpho e biswang Jesu ke fumane mpho e biswang bophelo bo sa feleng ke fumane mpho e biswang le godimo ke fuwe mpho ke ga Keresemese ya ka ke evangeli ke fuwe mpho ye. Hallelujah. Amen. Dintho se etsuwang ka Keresemese ka Keresemese ho hlemising ho lele haufi ho etsuwa mekete ibise ka mokgo ratang ibise di festival ibise di party empa ka Keresemese ho etsuwa mekete evangeli ke Keresemese ya ka bebele re ka mo etsa dibe a le monya sokolwang e ba mokete le godimong e ba festival le godimong ka 1977 ka January ya teng mane family marweleng a teng e se ha kutlwa evangeli ha moruti tshukudu a re ya batlang Jesu a phamisa letso ya ba ke phamisa letso la ka le nna ke re ke amoela Jesu ka 1977 ke a wetsuwa mokete le godimo ho thomotho ke no a tsalana bobedi evangeli ke festival manyolo ya nyakalla Jesu a lebowa hore ke dumetse ka jeno se fela sire le nna ke mmone moloki ya ntefetseng dibe ho entse festival obane e tswa ka Keresemese le fasting le godimo nyetsuwa ha motho a sokolowa ha le boko le biso la Jesu. Amen. Amen. Ka Keresemese ka tlwaelo ya rona ka Keresemese la eba maemo a sa fetoile empa rona re a itseba ka Keresemese re apara aparo tse ntjha ha o sa utlwe re amen. Ka Keresemese re apara aparo tse ntjha hobane ke Keresemese e re ke o bolelle ho latela Bebele ke apere seaparo se setjha se biswang Jesu Kriste ha ke le tjenana ne ke sa apare tjenana nna empa ke apere Jesu ha Modimo a ntadima lefatsheng e re ke tlohele Modimo hanyane ke re ha o bona Satana nsetse morao tje Satana o mona hobane ke apere ntho a iqete
tletseng mohla a tebelwang legodimong ga ye wa na e bone legodimong ga a tebelwa ke e apere lefatsheng ke re ke apere Morena Jesu e re ke tswele pele ke bue ka jeno ga ne re apere aparo tsa Keresemese la o no feta pela rona ne di nkga botjha e re ke o jwetse ka jeno ga o ka feta pela moya wa ka o nkga Jesu gobane ke apere yona efakgedi ke Keresemese ya ka ga le bao ka lebiso la Jesu. Amen. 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 Taba ye nngwe e monate ke ena ka Keresemese ba se ba e fetotse ka dino ga ona taba rona ge le bana ka Keresemese ntate Mojalane re tsoswa go tshwere go sheba letsatsi ha le bapala go no o tswele re shebile letsatsi ha le bapala ga ona taba gona nakong eo ne re sheba SUN letsatsi ka jeno Keresemese ya ka jeno ke ntse ke sheba letsatsi empa le se ke le sheba ka jeno ga se SUN ke sheba SON ntse ke sheba sana ga a bapala a ntopolla a mfodisa pinare a ntlosa mona a mpeya mona efangeli ke Keresemese ya rona ga le boka lebitso la Jesu ring amen ha nke ke tswele pele ke re go lona go kile ha ba le nyewe mane Israeleng nyewe yeo ntate ha e ka ba ya diwa ke kopa o tla idia ka jeno e ne le nyewe yeo bomme ba babedi ba ne ba tseka ngwana ye mongwe a re ngwana ke wa hae ye mongwe a re ngwana ke wa hae ya ba mo ahlodi Solomon o re ke batla go dia nyewe yena ntlisetse ngwaneno a tswalwang ke tlo mo kgaola ka lehare ye mongwe a nke ka mona ye mongwe a nke ka mona ya ba yona o re a ska e sa jwalo ya ba nyewe eno ha ewe empa ka jeno go na le basadi ba babedi ba tseka ngwana a bitswang Keresemese ye mongwe re Keresemese ke ntho boheteng ye mongwe re Keresemese ke ntho ba Kreste ke apere ntho tsena ka jeno ke tlo di a nyewe ke nka saone le nna ngwaneno ya tsekwang Keresemese Christmas ke tlo mo kgaola ka lehare mme taba ka ke ena ka saone ya ka ke a mo kgaola ka jeno ho wela Christ ka nqena mas ka nqena jwale ke re a nna ke nka mokgekgetho ona o reng Christ e ngwale puteng ya o tla e bona Christmas Christ e teng mono jwale ke a e kgaola la eba ha o e batle nna ke tsamaya le Christ nna ke nkana le Christ nna ke nka Christ go nna ke yona ntho e ke e batlang ga le tswele pele ke e lokise jwale ke nke lona lentswe lena Keresemese ke a rola letere e nngwe le e nngwe ya Keresemese mono amen ke ya Keresemese ka hara lentswe la Modimo e re kenang ka monyako o patisaneng hallelujah iya Keresemese ka Bibele re emang ke hona tukulohong yo Kreste a re lokolotseng ka yona ke sebetsa Keresemese ka jeno wena la o ka e hana nna ke diletere tse nthusang Keresemese a re ya Keresemese go nna ka lentswe la Modimo re rapelang ka mehla ha le boka lebitso la Jesu ke sebetsa Keresemese iya Keresemese go nna e re eketsang tumelo ya lona ka tsebo ke sebetsa Keresemese ya Keresemese go latela lentswe la Modimo re sebeletsang morena le sa kganane iya Keresemese go nna Bibele re ya lokileng o tla phela ke tumelo ya Keresemese go nna re mamelang mahlomoleng ka lebaka la Morena Jesu iya Keresemese go nna mona e re etsang ka matla go kena ka monyako o patisaneng ya Keresemese go nna mona e re
sielang ba hlokana iya Keresemese ho nna mona iri ya lona ibe ya ho nna yang sebeletsa Keresemese e mo hoposa ntho tsa Modimo ho nna Keresemese yang sebeletsa e mo hoposa hore ke tshwanetse mmoloki motho wa Dafita ke Kriste wa Morena ke batla hore ho lona bo mme le bo ntate ha se ntho e le nngwe fela ya Keresemese yeo lefatshe le itsekang ha ba itseka Keresemese ba re ba fe proof ya hore Jesu o tswetswe ka di 25 ke kopa ke ba etsetse molaetsa ke re ka ha nna ha ke na proof ya hore Jesu o tswetswe ka di 25 wena mphe proof ya hore ha tswalwa ka di 25 se ke tsholo na ke na yona hore o tswetswe ka di 25 wena mphe proof ya hore ha tswalwa ka di 25 ha eba ha ona yona sala le khanya hao na ke tswela pele hobane evangelie ke utlwilenga e re Jesu o ile a tswalwa evangelie nthusitsenga e re Jesu o ile a tswalwa kgotso e pelong ya ka ke bopaki ba hore Jesu o ile a tswalwa ntho etela ke yena ha o tsotse ka hore na Jesu o tswetse neng ke kopa ko bolella hore nna ke mothabetse Jesu hore o ile a tswalwa hobane Satane ya kgelusang lefatshe yena ha soka a tswalwa Jesu ke yena fela ya tswetseng Jesu ke yena fela ya keneng dibitleng Jesu ke yena fela ya tswileng Jesu ke yena fela a tlo kgutla hape ke re o tlo kgutla hape ha le boko lebitso la Jesu bona le ntho tsena se tharo seo Jesu a fetang Satane ka tsona Satane ha e se le popelo Jesu wa e se ba popelo Satane ha se le bitla Jesu o se ba le bitla Satane ha se le tsuho Jesu o se ba tsuho ya re ka re sa khamba eso empa Jesu ke morena o a phela o na le matla ke morena le godimong ke morena le fatsheng o moholo ho itlare o moholo ho morena shaka o moholo Jesu haleluya ke morena wa marena ke mmusi wa babusi bebele ke amen ba ke tsepahalana le bitla ya mohlonipa di hele ya mohlonipa le fuli ya mohlonipa ha o ya tshwana le yena ile le yena maobane ke yena ka jeno itawena ka usafelina bibisola ki Jesu le hodimo ni karabela ho yena di hele ya tsotsomela bila hai makuwele wake ayanyamela Jesu abulwa alipokweli bisola hai ke morena apelo yaka ke morena ayene kama tona kaufela bibili song la Jesu mangwele o shaka kumama manene ya tabulela ori Jesu ke morena kansa ya mushonipa sugar diabetes ya mushonipa HIV ya mushonipa sepsis ya mushonipa nikulu ya mushonipa nikulu ya mushonipa nikali ya mushonipa kiana ni mfela ya unikala hai alina tumungu nikala hai alina yusinsi nikala salamu sengi nikiseni tena nikala mahometani nikiseni tena nikala mansopa nikiseni tena nikala wana mushosho wa pili nikiseni tena nikala ntate Mandela nikiseni tena empali nikala Jesu alina ninto nibulelinde magero ya ruswinde wakina ya pirana limatelana arabashina yamune mawale mashwai na burarumena na Keresemese ni fasili ali yofuna ni fasili ali rohakana impaki murena kimurena wapina kimurena kiri wapina piluyaka wapina piluyao usakereke olauna kereke osamaisa kereke kimurena
Hallelujah. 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 Tupa uchuse tenda likasistila sena osilesa fela ile chapelo ya runa sirimu hadikia rapela uchuse katisezo masasi mwana na dinyefuno masasi mwana na unjesu ashasetwina evangelismo twama morena uchuse kifinyele uchuse ufinyela morena uchuse ufinyela. Hallelujah. Hallelujah. Tora bela ba Yesu. Ba ushale baluka ili mukhumamele. We are going to worship. We are going to worship. The Christmas morning ya 2025. Let's see 2025. We are going to worship Him. We are going to worship Him. And we that's one. Yanawida swalwa. Akukole mashaushe. Akupelele, akukufumamele. Akumururise. Hallelujah. Ketana ukatela uweleze hape mwahadi. Jesu kimuluki waka. Hallelujah. Kikopa mchwe mwene mcheka jiru ni fasilene kanteka mani ni rohaka Jesu ni rohaka solo ya hai ni rohaka kireke runaka satentena akere mufeng ota ya hai akere mufeng choriso ya hai akere mufeng okwe mutsanelana akere murorise munna ya matiba amashanu akere murorise muhali wa Israeli akere murorise naleye khanyanyamiso akere murorise alfa na omega akere murorise wakili wa murau akere murorise Mesia akere murorise Raboni akere murorise mwana wa bune sikupisa mullo akere murorise tsepo ya batimelana akere murorise kuluba ya Jonasi nuwatenge kufinena akere murorise ya tusise Lazaro wafuma akere murorise toriso ya mutfanela murena waruna Jesu ya ulebwa usemona ya ulebwa utsiaruna ya urorisa wanu murena ya urorisa wanu rutine ya urorisa wanu watsepala ya urorisa wanu wahalalera mwishahe saya au bonana ula wana dikerobini diwa ila difatewo dibura kama piwasona diwelesa na diri wahalalera Jehova mafuta nifasiloke nikesika kanya hao nisole na Pilato neneliyo upaka Jesu halevita sasifapano nikile rumo hotimile na weleza nile na paka haliruri yanakimura wa mtimo nile na mpaka nisoleleu nikajeni murena Jesu ya upaka ruri umurena Rungweni mapilo maruna Rungweni kipilu saruna Umurena Jesu umurena Dihele ya tutu na pila hau Matemana ya tutu nera Umurena muraba mutimo Umurena mulopuni waruna Umurena muretua waruna Umurena agayaruna Umurena tuso yaruna Umurena puluba yaruna Umurena Israelena Umurena harama sutu Umurena harama Afrika Umurena harama Amerika Umurena harama China Umurena harama India Umurena mirele yote Umurena Jesu
re a o leboha, re a o kgumamela, re a o tlotlisa. Hayo ya tshwanang le wena, hayo ya lekanang le wena. Wena o poloko ya rona, wena o tshepo ya rona, wena o thuso ya rona, wena o lehlohonolo la rona, wena tsela e re isang lehodimong, ke wena phodiso e re alafang, wena matla re tiisang, o dijo tsa leya ya rona, o metsi ha re lorile, o sehlare ha re kula, o lesedi ha o le lefifi, o morogo ha dibuka di tletse, o diaparo ha re hatsetse, o sesole ha re hlaselwa. O morena wa rona, o morena wa rona, o morena wa rona o tshila ha re lahlehile. Re a o leboha morena, re a o leboha, re a o leboha morena, o qoboshana ha re balia, re a o leboha morena, o tsohle ho rona, Jesu o tsohle ho rona, Jesu o tsohle ho rona, o dintho tsohle ho rona. Re a o boka, re a o glorisa, re a o boka, re a o glorisa, re a o boka, re a o glorisa, re a o boka, re a o glorisa. Hallelujah, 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 hallelujah. Morena Jesu, re a rapela re le Christmas mela, o ska sebetsa madimona dipolao le dipolayano. Christmas ena o ska sebetsa mashodu ka meya boqhobane le tshilo. Re kopa tsoseletso e qale hle morena Jesu, romela tsoseletso dipelong, kopanya dikereke morena Jesu, matlafatsa kereke morena Jesu, hauhela kereke morena Jesu, boloka kereke morena Jesu. Re a rapela Christmas ena, hlonolofatsa malapa, hlonolofatsa setjhaba, hlonolofatsa dikereke, hlonolofatsa metse le metsana. Ntate re a rapela, ntate Modimo ke a rapela, bao letsatsi lena le ba fumanang ba robetse diphakeng tse tjhesang, ba lokela ho shwa hona jwale. Re a kopa hle ntate, etsa mohlolo wa phodiso, etsa mohlolo wa mohai, ba fodise morena, ba le dikotsing tsa koloi hona jwale tse kang nkang maphelo a bona. Re kopa tshireletso hodima bona, boloka koloi eo ntate, sireletsa maphelo ao. Morena ke a rapela motshehare mona, ba reretseng polao hoseng bona, lerumo leo re a le qoba, sethunya seo re a se sitisa ka lebitso la morena Jesu. Ha o etsa le mehauhelo fela ntate, ke a rapela hore matsatsi ane a setseng pele ho di-31 moya o halalelang sebetsa hle, boelanya batho le Modimo, fodisa meya ya batho le mmele ya bona, iklotlise. Ke a rapela, re thuse hle morena, mehauhelo ya hao ha e ne jwalo ka pula ya lehwetla, etsa dintho tse ka etsuwang ke Modimo fela. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang. Amen.